好事多，牛年行大运。观众朋友们您好，欢迎收看今天的大爱与您分享，我是洪美姿。浓浓的节日气氛，先祝您新年快乐，鸿福带展，平安喜悦，岁岁安康。农历新年到了，又是一个团聚的最佳时刻。今年受到疫情影响，除了用红色等吉祥装饰来点缀喜庆的日子，很多事情呢是不能按照传统实行。那不一样的一年，不一样的期望，大家是怎么度过农历新年呢？农历新年对华人来说是一个很特别的节日，在印尼也不例外，因为这是与家人团聚的大好时机。过年之前，家家一般已经准备好各种装饰品以及典型的食物。不过新冠疫情使今年农历新年的庆祝活动有所不同，政府呼吁人们遵守防疫措施成为这一次过年的首要之务。di tahun ini kita diharuskan memutus rantai corona, jadi tetap silaturahmi cuma melalui WA atau video call. Ya memang ada rasa beda banget, ya tapi kita mau nggak mau.Untuk menghindari COVID, resikonya ya gitu deh. Makna Imlek itu sendiri tidak hanya soal kebersamaan, tetapi kita menghormati mereka dengan kita tidak berkunjung seperti itu. Kita juga memproteksi mereka juga gitu. Dan kita bisa tetap memaknai Imlek tersebut berkeluargaan, hormat, dan dengan keluarga. Tetap bisa.尽管如此，我们仍可以在家里享用年糕、橘子、发红包以及摆梅花。Di sini memang ya biasa kalau kita Imlek kita apa memberikan angpau gitu ya kepada yang belum menikah dan lain sebagainya, ke anak-anak dan sebagainya. Nah, karena kita tidak itu, tentu kita bisa memang kita mempunyai rencana untuk berbagi kepada apa panti-panti umpamanya untuk sosial lah prinsipnya.今年的农历新年虽然有点不同，但没有改变人们迎接农历新年的欢乐。在新的一年里，健康平安成为了今年最为美好的愿望。